nyei. Ih hnoi mbuo oix gorngv deix Tin-Hungh nyei waac. Baac gorngv taux mbuo hnangv hnoi mbuo hitv kuonx gauh longx jiex nyei hnoi. Maaih ziangh hoc mbuo hitv kuonx yiem norm hnoi, yiem norm hnoi mv baac mbuo mv hiuv duqv gorngv hnangv hnoi, hnangv hnoi hitv kuonx naaiv dongh mbuo haiz hitv kuonx naaiv tengx duqv mbuo nyei hnoi nyungc. Mbuo mv nangc hiuv, mv baac ih hnoi mbuo mangc gaax, mbuo hitv kuonx ei baamh mienh nyei ziangh hoc maaih yaac tengx duqv mbuo deix baav nyei, mv baac mbuo hitv kuonx weic Tin-Hungh nyei jauv tengx duqv mbuo buonv-sin taux lingh wuonh, mbuo kuh yiem nyei nyungc. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo longc dien ziangh hoc daux gaux oc. O yie mbuo cien orn lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh tin-dorngh Diex ih hnoi yie taan meih Ziouv nyei waac. Mv baac tov meih Ziouv bun Singx Lingh dorh jauv mbuo, yaac dorh jauv yie ganh taan meih Ziouv nyei waac, bun yie gorngv ei meih Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac, mv baac mv duqv ei yie ganh nyei za'eix caux cong-mengh. Tov meih Ziouv cong-mengh yiem yie nyei maengc ih hnoi yaac jiex goux jienv bun jiu-baang doic muangx haih bieqc hnyouv gorngv, haih gorngv duqv mengh. Laengz zingh dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo hnangv ih zanc nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc zinh ndaangc nyei ziangh hoc yie gorngv taux wuov zanc yie mbuo doqc Ging-Sou jortc comment ninh njaaux taux wuov zanc yie mbuo doqc Ging-Sou 1985 nyei ziangh hoc taux ih zanc mbuo daaih lauh oc. Mv baac ninh gorngv taux zinh ndaangc, zinh ndaangc 50 hnyangx, before 50 years future wuov, ninh gorngv taux wuov zanc naaic sienx Tin-Hungh mv sienx mv gunv, yietc zungv zorqv leiz-baaix dorngh daaih mingh leiz-baaix dorngh weic hitv kuonx. Ninh gorngv, ninh mbuo yiem Texas naaic, weic zuqc leiz-baaix dorngh se maaih air conditioning, laangh nyei oc, kuh yiem nyei, leiz-baaix dorngh yaac hlo nyei, mienh bieqc duqv i biaa juqv cin nyei mienh. Da'lingh yiem jienv naaiv gu'nyuoz yaac laangh nyei, maaih deix mienh muangx Tin-Hungh weic Tin-Hungh nyei waac orn hnyouv ninh mbuo youh nzauh kuonx hnyouv nyei sic, dongh hnyouv mun nyei jauv mingh taux Ging-Sou nyei waac orn jienv ninh mbuo hnyouv nyei, ninh mbuo hitv kuonx hnangv naaiv. Hnangv liuz nor ih zanc hnangv nor, ninh gorngv wuov zanc ninh gorngv bun yie mbuo muangx, ih zanc hnangv nor, ih zanc aeqv, mbuo sienx Yesu mienh mv baac maiv longc ziangh hoc mingh wuov leiz-baaix dorngh weic hitv kuonx, yiem kuh yiem nyei dorngx weic Tin-Hungh mv baac ih zanc maaih deix sienx Yesu zungv maiv mi'aqv nyungc hnangv nor ninh gorngv taux mbuo mienh muoz-doic. Tin-Hungh ginv norm ziangh hoc, ginv norm yietc hlaax nyieqc genv yietc i buo biei norm อาทิตย์ daaih bun mbuo nyei hitv kuonx yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo hitv kuonx yiem biauv se mbuo tengx duqv mbuo nyei buonv-sin deix nyei. Mv baac mbuo daaih naaiv hitv kuonx naaiv, hitv jienv naaiv mbuo mv jangx haaix nyungc aqv. Mbuo mv jangx taux gorngv, o, hnoi yie gorngv waac ziqc zuiz mienh fai hnoi yie hemx mienh fai hnoi yie zoux haaix nyungc sin kouv fai haaix nyungc kouv naaic, yie mv jangx deix. Mv baac mbuo daaih naaiv hitv kuonx weic mbuo bun Tin-Hungh nyei waac dorh mbuo nyei fiem-fingx, dorh mbuo nyei hnyouv, njaaux mbuo baengh orn orn-lorqc nyei hnyouv nyungc. Mbuo muangx Tin-Hungh hnangv, oix mbuo maiv zorqv mbuo nyei la'nyauv nyei jauv yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei m'nqorngv-famv, yiem mbuo nyei fiem-fingx naaiv mbuo zorqv cuotv aqv. Liuz mbuo hitv kuonx liemh mbuo nyei hnamv, liemh mbuo nyei ziex nyungc, liemh mbuo nyei la'nyauv nyei sic, mbuo guangc nzengc. Mv norm ziangh hoc mbuo hitv kuonx weic Tin-Hungh, weic mbuo nyei Ziouv Yesu, muangx gaax Ziouv Yesu hnangv nor njaaux mbuo hitv kuonx longx nyei hnoi oc. Mbuo mangc deix Maako Sou. Mbuo mangc Maako Sou hnangv nor gorngv taux da'nyeic zaang 27, 28 ninh gorngv, dongh deix Ging-Sou ninh gorngv taux yiem naaiv. Mbuo mangc ninh gorngv taux Ziouv Yesu, ninh gorngv, Yesu mbuox ninh mbuo, Tin-Hungh liepc, ninh gorngv, Dingh Gong Hnoi daaih tengx mienh maiv zeiz zeix mienh. Ninh gorngv, hnangv ih zanc mienh daaih weic Dingh Gong Hnoi, ninh gorngv maiv zeiz weic liepc daaih naaiv Dingh Gong Hnoi, maiv zeiz gorngv weic daaih zeix mienh, mv baac liepc daaih weic tengx mienh hnangv nor. Maiv nyungc, mienh muoz-doic aac, mbuo daaih gorngv naaiv doqc deix jangv yietc kang hnangv, mv baac maiv nyungc. Da'yietv nyungc, Tin-Hungh gorngv taux Tin-Hungh liepc Dingh Gong Hnoi daaih weic tengx mbuo hitv kuonx. Mv baac ninh ziouc Tin-Hungh Ging-Sou, Ziouv Yesu hnangv nor gorngv, Tin-Hungh liepc da'nyeic nyungc daaih maiv zeiz gorngv daaih hoic mienh, mv baac weic tengx mbuo. Mv baac mbuo baamh mienh hnangv nor, mbuo mienh muoz-doic, mbuo haiz Dingh Gong Hnoi zeix mbuo nyei fai? Hnangv naaiv, mienh muoz-doic, mbuo duqv daaih corng. Maaih deix mbuo haiz Dingh Gong Hnoi haih zeix zuqc mbuo, o, mbuo duqv daaih hnamv gaax. Dingh Gong Hnoi, leiz-baaix hnoi zeix zuqc mbuo. Maaih ziangh hoc mbuo hnangv nor, weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mbuo maaih mbiauz yaac maiv duqv, oc, mingh aac, mingh haaix yaac maiv duqv, zoux nyungc mv duqv. Mienh zuqc doz mienh zanc-zanc gorngv taux leiz-baaix hnoi zuqc mingh ceng Tin-Hungh, naaiv zeix mbuo. Naaiv mbuo baamh mienh yaac hnamv hnangv nor, mienh muoz-doic. Hnangv nor cingx daaih leiz-baaix dorngh camv nyei, mv baac zueiz jienv naaiv si saa oc, bieqc biaa, zeix zuqc ninh mbuo mi'aqv. Hnangv nor jienv nyei, mienh muoz-doic, gorngv zinh zuiz zuqc mbuo mi'aqv, mv baac tov mbuo en deix Ging-Sou nyei waac gorngv bun mbuo mienh muoz-doic. Tin-Hungh gorngv Dingh Gong Hnoi yie liepc daaih bun mbuo weic zuqc mbuo zoux gong yiem aac, juqv hnoi, biaa hnoi, juqv hnoi lungh ndiev naaic, mbuo zoux gong kouv, yiem hungh ngaanh nyei ziangh hoc maaih ziex nyungc la'nyauv. Mbuo ganh sienx Tin-Hungh nyei sienx fim yaac maaih la'nyauv, maaih ziex nyungc la'nyauv taux mbuo baengc tongx, yaac la'nyauv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo hnamv yaac mv sung, hnamv dimv yaac mv mengh aqv. Hnangv haaix nor? Mbuo daaih naaiv leiz-baaix dorngh weic hitv kuonx weic Tin-Hungh yiem naaiv. Sabbath day, Sabbath day se benx Tin-Hungh dingc bun mbuo hitv kuonx nyei hnoi. Zinh ndaangc I^saa^laa^en yiem I^yipv Deic-Bung mv maaih hitv kuonx nyei hnoi. Yietc hlaax nyieqc zoux dorng daauh dorng dueiv mv bun mv maaih hitv kuonx, weic zuqc I^yipv nyei janx zeix taux I^saa^laa^en nyei mienh. Hnangv nor cingx daaih nqa'haav Tin-Hungh bienh I^saa^laa^en mienh I^yipv Deic-Bung cuotv daaih bieqc Kaa^naa^an, weic bun ninh mbuo maaih ziangh hoc hitv kuonx. Mv baac ninh mbuo maaih hneiv aqv. Cuotv daaih nyei ziangh hoc nor, caux maaih ziex nyungc la'nyauv. Ninh mbuo duqv hitv kuonx bueix jienv, zueiz jienv nyanc, zueiz jienv hopv. Hnyouv sie tov Tin-Hungh bun maiv naamh biouv guaax lungh ndortv njiec daaih nzaaux daaih nyanc, mv baac ninh mbuo nqemh nzaaux i hnoi nyei maiv duqv. Ninh mbuo oix nzaaux i hnoi buo hnoi nyei daaih, zueiz jienv nyanc mv duqv mingh nzaaux aqv. Tin-Hungh bun ninh yietc hnoi yietc hnoi hnangv. Mv baac ninh mbuo yaac ngopv Tin-Hungh, daan daan nzaaux maiv naamh biouv nyanc yaac ngopv Tin-Hungh aqv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mv baac yiem naaiv deix Ging-Sou ninh gorngv, Tin-Hungh liepc daaih Dingh Gong Hnoi, leiz-baaix hnoi bun mbuo, maiv zeiz zeix mbuo, mv baac bun mbuo daaih naaiv muangx Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo nyei hnyouv baengh orn orn-lorqc nyei. Mbuo mv jangx taux mbuo you-nzauh nyei jauv, mv jangx taux mbuo nyei ndaanc zingh, mv jangx taux mbuo nyei kouv ndaanc, maaih haaix nyungc la'nyauv taux mbuo fiem fingx naaic mbuo zuqc guangc. Naaiv mbuo muangx gaax Tin-Hungh njaaux mbuo hnangv nyei hnoi gorngv taux, mbuo gorngv taux guangc mbiauz nyei jauv. Mbuo zorqv diux guangc, guaengx jienv ndiev ndoqv nor, mbuo daaih mangc jienv ninh haaix zanc nyanc. Mbuo daaih kungx hnamv jienv gorngv mangc gaax nyei diuh gan a'dangh fai haaix zanc, diuh gan douz nor, mbuo daaih hnyouv a'hneiv gorngv mv fungc aqv, zorqv jienv, ken jienv daaih nyei ziangh hoc nor, mv ndaaih a'hneiv ndongc haaix. Kungx nzauh aengx maaih nyungc aqv. Aengx maaih nzauh nyei jauv yiem mbuo nyei diuh gan dongz nyei jauv tov nyei gorngv taux naaiv baamh gen nyei jauv liangv nyei bun mbuo hiuv. Wuov zuqc hnoi mbuo nzauh nzauh hec mbiauz ndutv aqv. Hec ken mv cuotv, mv dauh naaiv gauh hlo jiex, mv daaih ndutv, mv dauh naaiv hlo haic. Hec ken mv cuotv, mbuo yaac maaih hnyouv hnyouv nyei mienh muoz-doic. Zoux gong nyei ziangh hoc, mbuo yiem hungh ngaanh zoux gong ndongc haaix kouv mv baac naaiv taux gorngv meih zoux siepv deix maah, meih zoux siepv deix maah, mbuo yaac nyauv jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo hnamv jienv nzuonx caux biauv longx aqv, maaih hmuangv doic a'hneiv nyei, bieqc gaengh aqv, nzaeng jienv jaax bieqc aqv. Naaiv yaac maiv maaih njien-youh, mienh muoz-doic. Tin-Hungh bun mbuo Dingh Gong Hnoi, daaih naaiv leiz-baaix dorngh, daaih naaiv hitv kuonx, muangx Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo maaih njien-youh nyei hnyouv, zaangc Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor Tin-Hungh daaih gorngv, Dingh Gong Hnoi yie mbenc daaih weic bun mbuo duqv njien-youh, maiv zeiz zeix mbuo. Jienv nyei bun mbuo mienh muoz-doic daaih hnamv. Hnangv ih zanc nor, mbuo mingh taux leiz-baaix dorngh bun mbuo nyei la'nyauv nyei sic duqv ndutv nzengc. Ninh gorngv taux yiem leiz-baaix dorngh nyei ziangh hoc oix hnamv taux Tin-Hungh hnangv. Mbuo yiem naaiv mbuo hnamv taux Tin-Hungh, mangc gaax Ziouv Yesu hnangv nor tengx mbuo. Mbuo maaih nyei la'nyauv oc, mbuo maaih nyei baengc yiem mbuo nyei sin, yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei nqorngv-famv, Ziouv Yesu aah, hnangv nor tengx yie maiv. Mbuo hnamv taux gaax Ziouv Yesu tengx yie. Ih hnoi yie longc Tin-Hungh nyei za'eix mbuox yie hiuv duqv gorngv yie duqv Tin-Hungh nyei tengx haaix nyungc. Hnangv nor jienv nyei mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc, Mbuo mangc yiem Gong-Zoh Sou oc. Mbuo mangc Gong-Zoh Sou ninh gorngv taux wuov zanc nyei ziangh hoc, Baulo mbuo nyei ziangh hoc, yiem 20 zaang 7 yiemc. Mbuo daaih naaiv kuonx weic jangx Ziouv Yesu maeqv njuov nyanc, hopv zingx wuom weic jangx taux Ziouv Yesu dingc mv norm baamh gen daaih bun mbuo hitv kuonx, aeqv, yaac longc mv deix zingx hnaangx weic jangx taux Ziouv Yesu mbenc nyei nyungc-nyungc weic mbuo, daic weic mbuo, paan nangh weic mbuo. Hnangv nor mbuo mangc gaax Baulo ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, wuov norm leiz-baaix daauh hnoi wuov muonz, dongh yie mbuo gapv zunv maeqv njuov wuov zanc, Baulo gorngv waac ndaauv njaaux zuangx mienh. Ninh gorngv ninh hiuv duqv da'nyeic hnoi ninh oix cuotv jauv, ziouc gorngv waac ndaauv nyei taux ndapv muonz hnangv nor. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo mangc gaax wuov zanc, mv norm dorngx yie tov nor gorngv bun mbuo muangx. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo ih zanc hnangv nor duqv muangx mienh zunh doz ndaauv nyei duqv fai mv duqv. Naaiv ninh mbuo gorngv taux ndapv muonz, muangx doz taux ndapv muonz. Ninh mbuo hnoi naaic ninh mbuo daaih yiem naaic, Baulo hiuv duqv gorngv njang hnoi yie zuqc cuotv jauv mingh, dongh Tin-Hungh bun yie oix gorngv bun jiu-baang doic muangx nyei doz, Tin-Hungh Baulo daaih yiem naaic gorngv. Yiem haaix gorngv jiez gorn mbuo mv hiuv, mv baac maaih mienh gorngv naaic lungh ndorm 10 mong fai 11 mong, ninh mbuo zoux norm leiz-baaix dorngx, zoux norm leiz-baaix mingh taux a'hneiv hmuangx aengx 11 mong lungh muonz zanc. Weic haaix nyungc? Se gorngv mbuo doqc jienv njiec, mbuo doqc jienv njiec mbuo buatc maaih dauh mienh lunx mienh zueiz jienv naaiv aac, zueiz jienv naaiv window, hlang naaiv buo nzangh nyei biauv, zueiz jienv hnangv naaiv muangx Baulo zunh guaax doz hnangv nor zoux. Mv jangx maan, mv jangx maan window, ndortv ga'ndiev buo nzangh biauv. Haaix dauh yaac jiu-baang doic yiem naaic, daic mi'aqv, naaiv hlang nor njiec daic, hnamv daaih mv maaih maengc. Dongh naaic ninh mbuo aengx nzauh gorngv fuox, dongh naaic yiem naaic ninh mbuo hnamv jienv daaih muangx Tin-Hungh nyei waac, duqv deix njien-youh yiem naaiv, duqv hitv kuonx yiem naaiv. Aengx dauh mienh lunx ninh ndortv ga'ndiev daic mi'aqv, mbuo maaih ปัญหา hlo jiex, mbuo maaih la'nyauv nyei sic dongh ih hnoi aqv. Baulo njiec mingh hnangv nor, Baulo njiec mingh ndortv jienv mbuox mienh camv, mbuo gunv bungx hnyouv ninh mv daic, ninh longx nyei. Cingx daaih Baulo aengx faaux mingh zunh doz, mbuo mienh muoz-doic hnangv ih zanc nor, mbuo ih jaax nor mbuo haih zoux mv duqv ndongc naaic, haih ei mv duqv ndongc naaic, mv baac mbuo manc-manc ei jienv mingh. Hnangv maaih yie meih mbuo biauv leiz-baaix, yie ganh yaac m'zing nyuiz nyei. O, mangc jiex, maaih ziex dauh, maaih camv dauh nyei, liemh yie ganh yaac se seix nyei. Buatc m'zing daaih qaqv nungx, qaqv nungx, buatc nungx maiv nqoi oc. Yie qaqv nungx yaac nungx nqoi, maaih deix daaih mv lueiz fatv nungx. Hnangv yie ganh yaac da'haaix nor, daaih jaax m'zing nyuiz nyei. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo hnamv mangc gaax yiem lungh ndorm 11 mong mingh taux hitv muangx 11 mong naaic ndongc haaix lauh nyei. Ndortv window aqv, ndortv aqv. Baac Tin-Hungh gorngv yie maiv zeiz zoux norm, zeiz norm hnoi daaih bun zeix mbuo, mv baac bun mbuo hitv kuonx. Maaih ziangh hoc mbuo haih ndortv, mbuo ba'laqc zueiz lauh nor ndortv, o, mienh muoz-doic hnangv nor aac. Se gorngv maaih window nor, yie daaih maaih camv dauh ndortv nyei. Yie ganh mv baac yie dongh wuov ndortv ndaangc dauh, nangc liuz aqv, haaix liuz. Se laengz zingh Tin-Hungh nyei, wuov tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Ninh gorngv taux Baulo gorngv zunh doz naaiv ndaauv nyei bun mienh camv muangx. Hnangv nor, mbuo buatc dongh deix Ging-Sou naaiv wuonv nyei bun mbuo, bun mbuo ninh gorngv, loz-hnoi ceng Tin-Hungh nyei hnoi, ninh gorngv Sabbath day. Sabbath day naaic nduov benx Hipv^lu nyei waac, mv baac Ang^gitv waac nduov, o, nduov Sabbath day naaic benx Ang^gitv waac, mv baac loz-hnoi Hipv^lu waac nduov hnangv nor gorngv, Alewato, Alewato. Mbuo haiz maiv hiuv duqv naaic gorngv haaix nyungc, Alewato, naaic gorngv haaix nyungc ga'naaiv. Sabbath, hnangv mbuo gorngv Sabbath day nyungc. Hnangv nor, loz-hnoi Hipv^lu waac hnangv nor gorngv. Liuz hnangv haaix yaac baac mbuo buatc, se gorngv mbuo mangc I^yipv, Cuotv I^yipv buonv sou Exodus. Mbuo buatc Exodus naaic, nduov 20 zaang da'betv yiemc. Liuz mbuo buatc yiem sou ninh hnangv nor gorngv taux. Tin-Hungh daaih orn norm hnoi daaih bun mbuo hitv kuonx. Ninh gorngv taux dongh deix ninh gorngv Cuotv I^yipv Buonv Sou. Mbuo buatc yiem 20 zaang da'betv mingh taux da'juov naaic, dongh naaiv 10 diuh lingc nyei jauv. Tin-Hungh gorngv heuc mbuo deic-bung hitv kuonx weic ceng Tin-Hungh oc. Yiem naaiv norm hnoi hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mv baac ih jaax mbuo nzengc longx, maiv maaih ziangh hoc kungx. Yiem Monday mingh lorz Friday, mbuo daaih mingh working day by day daaih hnangv nor mingh. Maaih deix zeiz zoux 8 hour, maaih deix 10 hour a day hnangv nor mbuo zoux gong maiv zoux dingh kouv haic. Liuz mv baac Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx. Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx naaiv Sunday, Sabbath day. Sabbath day ninh gorngv elemental day, hitv kuonx aqv. Hitv kuonx mingh leiz-baaix dorngh zueiz jienv muangx Ging-Sou nyei waac, orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo la'kuqv, bun mbuo nyei hnyouv yaac baengh orn nyei oc, lingh wuonh yaac baengh orn nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ninh gorngv ih zanc mbuo Yesu mienh, zuangx mienh longc Ziouv Yesu panh nangh nyei hnoi ceng Tin-Hungh. Zinh ndaangc Sabbath day yie haiz mienh muoz-doic, zinh ndaangc Sabbath day yiem วันเสาร์ yiem Saturday, Saturday, Saturday benx nyei วันเสาร์, benx dingh gong nyei hnoi yiem naaic. Mv baac ih zanc mbuo longc mbuo nyei Sabbath day yiem Sunday, Ziouv Yesu panh nangh nyei hnoi weic naaiv ceng Tin-Hungh hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv hitv kuonx se mbuo mv zeiz hitv wuonc tengx mbuo buonv-sin maaih qaqv. Mv gunv maaih ih hnoi mbuo hnamv jienv taux hitv kuonx nyei hnoi, mbuo haiz hitv kuonx nyei hnoi mbuo i hmuangv aengx mingh saau deix, tov zuiz oc. Mbuo mingh saau deix, mbuo mingh nziaauc deix. Mv baac hnangv nor, maaih deix mbuo mingh nziaauc, mingh saau, mingh mbuo i hmuangv aengx nzaeng jienv jaax, mingh nzaeng jienv jaax, nduov kouv haic. Maiv ziangh hoc baengh orn, maiv ziangh hoc duqv orn-lorqc nyei. Oc, mv baac mbuo se gorngv mbuo daaih naaiv leiz-baaix dorngh weic ceng Tin-Hungh, ceng liuz Tin-Hungh i hmuangv hnamv jienv nzengc, o, ih hnoi Tin-Hungh nyei waac gengh tengx duqv yie nyei hnoi, yie buangh deix jauv ih hnoi Tin-Hungh nyei waac orn dingh yie nyei hnyouv nyei, tengx duqv yie haaix maaih orn-lorqc nyei. Naaiv Tin-Hungh oix bun mbuo hitv kuonx dongh wuov a'hneiv nyei hnoi se dongh mbuo zipv duqv longx nyei waac hnangv nor, mienh muoz-doic. Mbuo mangc yiem oc, Maako Sou fih hnangv nyei, mbuo daaih sienx ninh mangc. Da'6 zaang yiem 31 yiemc ninh gorngv taux dongh deix Ging-Sou nyei waac. Ninh gorngv yiem naaiv 31 yiemc mingh taux 32, mv baac mbuo doqc jienv mingh ninh gorngv, weic zuqc mienh, ninh gorngv mienh camv haic, mienh camv haic mingh daaih daaih. Yesu liemh maiv maaih ziangh hoc nyanc hnaangx. Yesu ziouc mbuox sai-gorx mbuo ganh mingh lengc nyei dorngx ziouc duqv hitv deix kuonx. Ninh gorngv, hnangv ih zanc nor mbuo mangc naaiv ih yiemc mv baac weic zuqc wuov zanc Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, maiv maaih ziangh hoc hitv kuonx. Ziouv Yesu yaac haiz kouv nyei, weic zuqc mienh camv haic. Da'faanh lungh njang mienh mingh haiz hiuv duqv gorngv Yesu yiem haaix, yietc zungv mingh taux Ziouv Yesu, taux ninh sai-gorx maiv maaih ziangh hoc hitv kuonx aqv. Da'hnangv nor zoux gong, muangx njaaux zunh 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 doz njaaux mienh, bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh zorc baengc. Haaix dauh maaih baengc mienh gaeng daaih naaiv ziangh ndui ziangh ndui ziangh guanh nyei yiem jienv naaic, Yesu zuqc mingh zorc baengc hnangv nor se gengh kouv, gengh kouv Yesu nyei ziangh hoc. Ziouv Yesu daaih mbuox ninh sai-gorx, mbuo zuqc mingh lengh nyei, mingh lengh nyei dorngx, mbuo mingh wuov weic hitv kuonx, tengx deix mbuo, bun mbuo maaih ziangh hoc lengc jeiv nyei hnamv taux Tin-Hungh nyei jauv. Hnangv nor mbuo yiem biauv naaic mbuo mingh haaix yaac duqv nyei, mbuo mingh haaix mv baac mbuo mingh nyei jauv naaic yiem mbuo ganh nyei personal nyei ziangh hoc mbuo zoux nyei jauv naaic, mbuo mv hnamv taux Tin-Hungh aqv. Mbuo mingh zoux nyei mbuo daaih hnamv taux naaic aqv. Mv baac mbuo gapv zunv yiem naaiv leiz-baaix dorngh, mbuo nyei jauv naaic mbuo daaih taux naaiv weic mbuo hnamv Tin-Hungh. Naaiv tengx duqv mbuo maaih njien-youh nyei, tengx duqv mbuo maaih baengh orn, weic zuqc mbuo Tin-Hungh nyei waac tengx duqv mbuo maaih orn-lorqc hnangv. Ninh gorngv maaih norm jiu-baang, maaih 200 dauh, 200 nyei mienh zoux leiz-baaix. Jiu-baang muonz-muonz buangv biauv nzengc, zunh doz mienh daaih oc, jiu-baang zunh doz gorngv camv nyei oc, bun weic zuqc maaih mienh camv haic. Mv baac gorngv jiu-baang, Gengh se la'nyauv haic. Ninh mbuo kungx gorngv, ba'laqc gorngv jiex ndaangc, gorngv camv jiex ndaangc haic, la'nyauv haic bun jiu-baang maaih 200 laanh mienh yiem norm jiu-baang. Hnoi-hnoi haih zunh doz mienh zunh duqv ndaauv haic. Mv baac wuov dauh zunh doz mienh gorngv taux mbuo, leiz-baaix hnoi mbuo zunh doz ndaauv mv baac weic zuqc kungx gorngv orn hnyouv nyei waac bun meih mbuo, tengx meih mbuo hitv kuonx maaih njien-youh nyei jauv hnangv. Mbuo mienh muoz-doic, hnangv ih zanc nor mbuo buatc maaih deix ziangh hoc nor mbuo haiz hnangv jaax haiz Tin-Hungh nyei waac haiz la'nyauv bun mbuo nor, weic zuqc mbuo haiz ndaauv haic, aqc duqv muangx, aqc duqv zuov, mbuo oix weic deix mbuo ganh nyei personal nyei buonc hnangv nor. Mv baac Tin-Hungh gorngv, Ziouv Yesu gorngv, heuc mbuo Tin-Hungh mbenc norm hitv kuonx nyei hnoi daaih bun mbuo daaih naaiv leiz-baaix dorngh weic hitv kuonx muangx Tin-Hungh waac mbuo la'kuqv nzengc. La'nyauv nyei sic ninh gorngv mbuo da'nyeic joux waac ninh gorngv taux leiz-baaix hnoi oix maaih orn-lorqc nyei hnoi ninh gorngv taux. Leiz-baaix hnoi benx mbuo orn-lorqc nyei hnoi, hnangv jaax baeqv dorh mbuo baaux diuh nzung. Maaih deix ziangh hoc mbuo leiz-baaix hnoi mbuo yaac haiz maiv maaih orn-lorqc nyei muoz-doic. Yie ganh nor yie haiz hnangv nor. Yie hnamv mv deix daan yie ganh maaih norm feeling, yie hnamv daaih mbuo mouz dauh maaih norm feeling nyei. Yie naaic nyei gorx yunh jiex. Yie gorngv naaic gaax ninh hnangv nor, yie ganh nor yie mv gunv yie haiz maaih deix baengc mv baac yie haiz maiv oix yiem biauv. Maaih deix baengc nyei, butv deix haa nyei, kouv deix nyei, mv baac yie haiz maiv oix yiem biauv. Yie da'naaiv ceng Tin-Hungh, yie maiv zeiz gorngv daaih taux da'naaiv zunh doz, yie maiv zeiz hnangv naaic. Mv baac yie daaih taux naaiv muangx zunh doz mienh nyei, muangx Ging-Sou nyei, daaih taux liuz nzuonx taux biauv mingh yie haiz hnangv nor, yie haiz longx mi'aqv, yie nyei baengc haiz longx nzengc mi'aqv, haiz kuh yiem nyei. Yie yaac mbuox jiex mienh sieqv dorn camv nzunc nyei, yie da'naaiv muangx liuz Tin-Hungh nyei doz, yie haiz njien-youh nyei, haiz kuh yiem nyei, haiz mbuo nyei baengc zungv haiz longx, haiz longx camv nyei nyungc. Yie haiz hnangv nor. Yie hnamv daaih mv deix jauv naaiv maiv zeiz daan yie ganh haiz hnangv nor. Hnamv daaih mbuo mouz dauh Yesu mienh mbuo maaih ziangh hoc mbuo yaac haiz hnangv nor fih hnangv nyei. Ninh gorngv mbuo mangc Fi^lipv^poi Sou oc, da'4 zaang da'4 yiemc mingh. Da'4 zaang da'4 yiemc mingh wuov douc ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu zanc-zanc maaih orn-lorqc. Yie aengx gorngv nzunc, oix zuqc orn-lorqc maah! Oix zuqc bun mienh zieqv duqv meih mbuo zoux hnyouv suonc nyei mienh. Ziouv yiem faanv aqv. Ninh gorngv, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. Oix zuqc weic nyungc-nyungc daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh ei mbuo qiemx longc nyei tov ninh tengx oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ninh gorngv, mbuo yiem haaix maiv haih guaax hnyouv. Mbuo yiem biauv mbuo haiz dongh mbuo deix baengc tongx nyei, dongh mbuo guaax hnyouv nyei jauv mbuo haih la'kuqv nyei fai? Maiv la'kuqv. Mbuo aengx jaa mingh caux gauh camv deix mbuo haih la'kuqv taux mbuo la'nyauv nyei jauv fai? Maiv haih la'kuqv. Mbuo mingh nziaauc mbuo hnamv daaih haih la'kuqv nyei fai? Mingh nziaauc maaih dangh hoc ziangh hoc la'kuqv deix baav, mv baac dangh yaac haih jangx zuqc aqv. Mv baac mbuo daaih naaiv leiz-baaix dorngh mbuo muangx Tin-Hungh zorc mbuo nyei, dongh mbuo la'nyauv nyei, mbuo maaih kuonx hnyouv nyei, mbuo maaih baengc maaih naanc zingh nyungc oc, yiem mbuo nyei hnyouv caux mbuo nyei singx lingh caux mbuo nyei lingh wuonh maaih dongh daaih nzauh nyei jauv, kuonx hnyouv nyei sic, mbuo bun Ging-Sou nyei waac zorc mbuo, tengx mbuo, bun mbuo cingx daaih haih maaih njien-youh. Naaiv benx zien njien-youh hnangv nor. Fi^lipv^poi Sou Baulo fiev fienx mbuox Fi^lipv^poi nyei jiu-baang ninh gorngv, oix zuqc orn-lorqc maah! Ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu maaiz orn-lorqc maah! Yie gorngv nzunc orn-lorqc maah! O, laengz zingh Tin-Hungh, gorngv nzunc aengx gorngv nzunc. Ninh gorngv Baulo hnangv nor mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc kaux Ziouv Yesu, mbuo zuqc maaih orn-lorqc nyei jauv. Cuotv liuz Ziouv Yesu mbuo maiv maaih orn-lorqc aqv. Mienh muoz-doic, mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo kaux Ziouv Yesu cingx daaih haih maaih orn-lorqc hnangv oc. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc dongh deix Ging-Sou mangc gaax. Mbuo mangc gaax, da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou hnangv nor gorngv taux bun mbuo, da'5 zaang 16 yiemc mangc gaax, dongh deix Ging-Sou 16, 17 yiemc, 18 yiemc ninh gorngv, oix zuqc zanc-zanc orn-lorqc oc. Naaiv nangv nyei oc, maaih biaa diuh norm nzangc hnangv. Ninh gorngv, oix zuqc zanc-zanc orn-lorqc, yaac oix zuqc maiv dingh liouh nyei daux gaux. Yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh meih mbuo qiemx longc nyei oc. Ninh gorngv mbuo caux Yesu, Giduc Yesu juangc maengc ziangh oc. Tin-Hungh ziouc oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ninh gorngv mbuo maaih ziangh hoc mbuo yiem biauv mv baac haih maaih orn-lorqc deix nyei, yiem haaix maaih orn-lorqc, mv baac mbuo za'gengh mbuo nyei hnyouv naaic zuqc jouh Tin-Hungh nyei qaqv. Mbuo jouh Tin-Hungh nyei qaqv daux gaux waac. Liuz mbuo cingx daaih maaih lorz mbuo daaih naaiv leiz-baaix dorngh, mbuo daaih taux maaih deix ziangh hoc liuz jiu-baang dengv bieiv mienh liuz mbuo maaih youh nzauh maaih buoz hnyouv nyei sic hnangv mienh muoz-doic zoux nor, mbuo jiu-baang mienh tengx mbuo daux gaux. Tengx mbuo daux gaux tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih orn-lorqc yaac maaih wuov njien-youh hnangv nor. Mbuo buatc yiemc maah, mbuo mangc yiemc nor Ging-Sou hnangv nor, zaih Ging-Sou gorngv taux mbuox mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor yiem, hnangv nor yiem, hnangv nor wuov tengx mbuo cingx daaih gauh duqv longx deix. Mbuo mangc yiemc Hipv^lu Sou oc. Hipv^lu Sou mbuo buatc 10 zaang 25 yiemc. Dongh yiemc Ging-Sou mangc gaax hnangv nor mbuox taux mbuo sienx Yesu nyei mienh. Maaih ziangh hoc mbuo haaix jangx mienh gorngv nor, jangx haaix jangx gorngv ndaangc nor, da'jangx aapv deix mbuo, hoic deix mbuo nor mv baac mbuo mangc gaax yiemc Ging-Sou yiem 25 yiemc yie naaiv, ninh gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv oc, 25 yiemc. Yie naaiv mangc gaax ninh gorngv, oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix maiv dungx, ninh gorngv, guangc hnangv maaih deix mienh guangc guenx nor. Daaux nzuonx laanh oix zuqc yietc zei kuinx laanh weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Ziouv siepv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, ninh gorngv heuc mbuo mv duqv guangc guenx. Mbuo mangc taux mienh naaic mv guangc guenx leiz-baaix nyei mienh aeqv, gauh maaih deix njien-youh hnangv weic zuqc hnangv. Se gorngv mbuo zanc-zanc guangc oc, mbuo la'kuqv mi'aqv fai, guangc jienv ziex hlaax nyieqc nyei, ziex ziangh daaih ziangh hnyangx mbuo zungv daaih ceng nzengc Tin-Hungh. Mienh zeiz mv haih maaih lorz. Mbuo samx mangc naaiv mv zeiz gorngv hnangv nor mbuo mangc, muangx Ging-Sou nyei waac caux mangc mbuo yiem seix zaangc nyei mienh, mbuo haih zieqv duqv nyei. Se gorngv mbuo buatc dongh hnoi-hnoi daaih ceng Tin-Hungh deix mienh gauh maaih deix orn-lorqc jiex hnangv nor gorngv. Mbuo buatc Ging-Sou daaih hnangv nor gorngv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Tin-Hungh oix bun mbuo maaih orn-lorqc, se weic Tin-Hungh dingc ziangx norm hnoi bun mbuo daaih gapv zunv nyei naaiv ceng Tin-Hungh, bun mbuo maaih orn-lorqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Laengz zingh camv oc. Mbuo maaih buo joux nzutv lorz waac bun mbuo mienh muoz-doic, tov mbuo jangx jienv. Ninh gorngv ih zanc Yesu mienh longc leiz-baaix hnoi oc hitv kuonx. Longx nyei hnoi, leiz-baaix hnoi hitv kuonx, hitv longx haic nyei hnoi. Mbuo mv mingh haaix, mbuo yiem biauv weic ceng Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo zorc mbuo nyei kuonx naanc. Leiz-baaix hnoi, ninh gorngv leiz-baaix hnoi mbuo hoqc daaih ceng Tin-Hungh yaac hoqc zipv Tin-Hungh nyei orn-lorqc. Leiz-baaix hnoi benx longx nyei, benx orn-lorqc nyei hnoi. Leiz-baaix hnoi mbuo maaih deix mbuo haiz mv oix daaih, deix haiz kouv nyei, mv baac hoqc, mbuo hoqc haaix nyungc yaac mv zeiz hungh hec, mbuo zuqc hoqc nyei, hoqc daaih, hoqc daaih liuz mbuo maaih mbuo ganh oix nyei daaih. Ninh gorngv mbuo daaih ceng liuz Tin-Hungh, mbuo duqv qaqv mingh wuov ndaangc. Hnangv nor ninh gorngv, se gorngv mbuo daaih ceng liuz Tin-Hungh nor, mbuo haih duqv deix qaqv. Se gorngv mbuo mv daaih ceng Tin-Hungh, mbuo yiem biauv nor, mbuo nyei la'nyauv nyei sic, mbuo daaih haaix zanc daaih yiem zuov nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo haaix dauh mbuo haiz qiemx zuqc daux gaux ni, nor mbuo yaac cuotv daaih tengx mbuo daux gaux. Maaih la'nyauv nyei sic, maaih buonc hnyouv nyei sic, mbuo muangx liuz Tin-Hungh nyei waac mv baac haiz maaih la'nyauv nyei, mbuo qiemx zuqc daux gaux nor mbuo cuotv duqv oc. Se gorngv mbuo haaix dauh gorngv haiz, o, yie mv gaengh duqv ziux wuom nyei leiz nor, naaiv yaac siouv nyei, mv daaih naaiv maaih wuom nyei, maaih nor mbuo mingh ndoqv, mienh muoz-doic mingh ndoqv yaac maiv juangv haic. Nor mbuo cuotv daaih ziux wuom nyei leiz oc. Mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nor maaih yie ih zinh dauh mienh muoz-doic qiemx zuqc daux gaux nor, mbuo daux gaux.